E polícia francesa detém futebolista Karim Benzema. Ah, ué, mainta para declarar em caso de possível chantagem de seu companheiro de seleção francês, Mathieu Valbuena. Assim, é diário L'Equipe a informar. Ah, ué. Abogado de Benzema avisa que está feliz para pôr, for once and for all, acaba com a terrível controvérsia aqui. Ah, ué, Benzema, está dando um bidencel na França. E Aruba Beach Tennis a continuar com seu torneio de ranking em Riva Eagle Beach. Tour per me weekend di luna sta organizzando torneo di ranking e già è un costume che è una maniera di dia di famiglia cammina con un cantore e io con una famiglia e passa un dia completo a Riba Beach giungando Beach Town e sa che tambi come un buon training per il torneo internazionale di luna aqui e anche aqui è la più grande che nunca e il nome di participanti è la stessa cosa di anni passato. Maar sobre in Brazil, por exemplo, de economische situatie is altijd difícil. Para Venezolanen en Brazil, mes, het is drie viagens más caro aan je aki para gente de Brazil. Want het is een hoopje duur para nou. Want een hoopje gente nobe te bin, die regio, die Sint Maarten, Curaçao, Bonaire, merken hoopje más. Para sobre, ja, de dollar te fuerte. En mes is een probleem para Italië, para sobre, de euro te hoopje zwak. Want het is más caro para nou para bin, pero toch, nos tiene mes un número, más mil pico participantes, anto toch da hopi bon, anto nos da hopi éxito. Pero, kikun hende por expectar, ta un setup más grande. E setup ta más grande, anto stadium, ta más grande kum mani año pasado. Anto nos tiene un segundo piso, full rondo, anto ta echt un beach arena feel incredible. Te. Calpucci con il papio di gelo, è una ruba? Sì, è bene. Nel tour è bene, perché abbiamo $50,000 premio. Caruccio, anto, il secondo torneo nel mondo è Thailand, $25,000 premio. Anto, noi stiamo far out the best beach tennis tournament in the world. Anto, specialmente non è bene. Sì, il torneo sale per l'ITF. Spiegano il televidente e parti? Ma sopra l'ITF c'è un po' di regole, non. Anto, è stroba nos. Non chiede nos volume down, per esempio. Zeta nos score, zeta nos sporty entertainment. Zeta beach tennis Aruba. Anto, noi stiamo dicendo, no, no por. E noi stiamo un altro sponsor, è interessante. E sponsor, il nome di sponsor è Sexy Beach Tennis. Zeta il nome di marca. Maar ITF is een sexy beach tennis, het is een divisie van lang. Anto, wel, pak ik, en als je het comprende. Anto, ja, otro cost. Hopi regelo chiquito pa division di prize money. Referees. Tour kost een tikje difícil. Pero, Anto, nos avisa wak. Nos tabai on our own. E acaba, ITF avisa, nos ta spera otro año. Aruba tamin back na ITF World Tour. Anto, nanta. Pas aan zo'n regel dan kaba, want otro año, podro año nos te bin back, want eta pa un bon causa. E ja, toch, tour e pro sta bin, tour hende ta bin, pas sobre e recreational place, non ho da worry con nada. E commissione di Lifida RCA, che sta trajando pa hibi Muchanan desi otro año, a organizar un día deportivo pa Muchanan combinar con un fundraising. Nos saqueta nos di 5 años que nos está bañando kaba. Aí aqui nós não abai, pero outro aí nós trabalha trove e aí passar nós já assim mesmo cos para quando no fundo para cobertura e gasto de muito não. Bastante logra. Sim, não se logra, com poder de Deus, sim. Diferente evento mais da caminha para quando no fundo. Sim, nós trabalha em dezembro nós feria navideño, nós trabalha em também bingo, nós trabalha bingo sexto sport, nós trabalha em diferente atividade cada luna para nós poder lograr ser a placa para muito não. E não tem nenhum futebol. Abbiamo? Non ti consigli un football? Sì, sicuro. Exito, non è tricolore, non abbiamo lograto una meta, per avere molto a Disney. E, hopi atleta, sta busca una classificazione per il Wegan Olimpico 2016. Bom, Ronnie, the NBA, the Toronto is the team to beat.